Dumo tulo ekkere. Jaki more zoom gocche, jaki. Kono mane he andaj baja tumi ei tui ei hiyom ade tenga engur engur sanye guribe de ai tui. Te olor gurinei thebo de ai de. Phone an na. Silent ot singiri hobe de. De, obo, obo, sen thok, sen thok, tui ecche jon, sen phone an thok. Ai, laga. De, start goro. Hobe de olode, tui ekkena mane hi hom, ajong ajong sengera no, mono dugo sengera guri de ai de. Ekkena musi do sudo guri thobe de. Hey guys, aro ekko nuo music video loi ami toma idu ejir. Te ecche olode second din amar ei music video bo shooting gorana. O, tui de na ebede? Tui o te ebede? Mui tara hole te ebede tui de. Te tumi do hobor po, ei ami Omor Bikash, Raju milinei mili olode amar partnership ai. Te olode Omor Bikash tare do sino, tare do sino, jibe nahi ganno joreye sibe. Ibe olode actually puron gan, jibe nahi amar mane hi hom, jibe nahi ami music video bo banei, sibe olode amar already record gocche puron gan ibe. Te hissu no hone bekkunore ekkene welcome janang mo YouTube channelot aro ekkan nuo video loi. Te tumi do hobor po mui Facebookot post gocchonge olode aro ekko nuo music video ejer gurinei. Jibe nahi hero ham gocchede olode Akin, heroine ham gocchede olode Josila. Tara olode dojon Boro Panchurittun. Se music video bo shooting gotte se je mui vlog-kun baneyong, se vlog-kun degembe olode ei video bot. Ibet olode camera ham gocchede olode Omor Bikash Chakma aro Raju Chakma. Te olode mui tino jone milinei mili se loge aro Jogot Netro. Jibe nahi mane hi hom amar side actor age, sibe olode ham, bekkune milinei mili ami olode camera angle-un loyei. Te se loge aro gitto lekkede olode Raju Chakma. Te geyede yo te. Ibe olode already record gocche ei hi hom gan. Ami je track-ko use gocche, se track-ko no pei hene ami nuo je ekko studio hinnei, sot ami record guri no pari, senotte doye gurinei ekkena map sem. Amar audio quality gan settoman jo dol no obo, tumi jettoman expect goccho, gelle polat music video bot hoyonge se doge doge. Er poredi nuo nuo jigun ebak sigun olode bekkun olode nuo gan senotte, to nuo gurinei record guribo sigun dol quality dinei di se peba tumi, suni peba. Side actor jara jara ham gocchon, Pushpo, Romeo, aro honna honna agon, balukko agon. Bekkune dol ham gocchon ei music video bo banade seyet. Te se loge aro olode Jogot Netro. Te tarayo mane hi hom ektal gurinei mare hi hom camera angle un hi gurinei loi, dialogue un hi gurinei hobak, si gurinei hero heroine une mane hi hom sigun bekkani milinei mili, hero heroine milinei mili, mane hi hom Omor Bikash, Raju Chakma milinei mili, goda ama team-o ai, goda ama team-o milinei mili mane hi guri hole dol obo, sini bekkani milinei mili ami mane hi hom discuss gocche. Te hintu mane hi hom direction aniyo mane hi hom bekkani somare milinei mili gocche di ai. Bana mor mehenot noi ei music video bo banade seyet. Olode bekkunor somare mane hi hom jogdan don ei music video bo banade seyet. Te senotte ei music video bo bana ekko music video noi, ibe olode mui history legongotte guys, history. Chakma jadot olode ei music video bo history legibatte jabo, iben tumi note guri rago ekkuno tula guri. Ei music video bo mui mane hi hom jokke nahi release gurim sokkene te tumi hobor pebade hittei mane hi hom mui history legongor iyot ei music video bo through di. Te tumi do ei jabot bohut, bohut, bohut gurinei ektal ektal gurinei mane hi hom more support guri guri ejor. Te aro mor aja tebo ei agediyo mane ekkuno je nanyo doronor gurinei hochpana di di ejor, support guri guri ejor, sen bobissotediyo borabor tebo gurinei. Te mui hojoli gurim jara jara mane hi hom ebo song mo YouTube channel-o jara jara subscribe guri no to, doye gurinei ekka subscribe guri rageyo. Te tumi do hobor po amar hono mane hi hom laptop camera yo nei, ami olode mobile-ot mane hi hom record guri di ai video ni je kono iye. Te hintu ami nije monanit mane hi hom amar monanit je iye nei, bon nei, sen no honei start gocche di ei YouTube journey bo. Mane hi hom iben nei, bon nei judi hole malene, mane hi hom amattun je pojani nei, je mane hi hom jini lage sini mane hi hom hoyekkani pojan nei, sini mane hi hom ama monanit nei gurinei no hoi di ai. Ami jo jen age sen do huji gurinei banetti ai, tomare tomar monani jidi lobar chesta goretti ai. Haje judi gom pele malene yo hoyo, ekkena bojong pele yo, dol no ole yo, ekkena doye gurinei more comment-ot through di janeyo. Ekkena hojoli gurim, diyat jure hojoli gurim. Ekkena video niyo share guri do, jene ama video niyo bejottun bej manche hi hom sei. Tumi do hobor po balok bilon olo mane hi hom mui olode post gocchonge Facebook-ot aro YouTube-ot mane hi hom post gocchonge. Ami aro ekko nuo music video banebong gurinei. Te balok bilon pore prai majottun bej oi gelagoi apatoto. Se music video bo start gorana suru guri longe balot, shooting gorana start gora suru guri longe balot. Te tumi do jara jara hobor no po tomare hoi dong. Ek dagi do hobor no pang obol, hitte mui post gocchonge sen ek dagi no degon obol. Te ei Ibe olode amar actor accho. Ta nangan olode Josila ai de, Josila Chakma. Te ote olode Akin Chakma. Te ami jabonge olode first sotto loi loi olode Sota Panchuri. Ekkuno ittun direct olode Sota Panchuri jabonge ai de. Se poredi te aro mane hi hom Boro Panchuri elaka do jo hoyekko sot tebak. Se poredi mane hi hom jadi madi jittur pare, shooting an pure parai jadi madi upload guri dim. Umile, umile ek pola do hoyong do de. Te ekkuno olode ami petrol borir. Seran scooty olode den doi, den doi je, te bike den doi. Te ibe olode tumi do tare gome dale sino, hoide sine do no huro, sedak pola. Sedak pola sine bile laj gore para obo do. Tarayo ekko music video banadon, tarar olode jo puron actor bole obo na te tumi. Suraj ole banadon de ai de. Tara ibe shooting guri pure para elakkoi. Amiyo ekkunu shooting ottun ejilloi di ai. Bangladesh border hure, Bharodo border hure. Shooting gora jei di ai ikko de shot lobar elo, se shot to lo jeye, sittun phiri loi. Aro somajje guni jo tara bile shooting ot jadon ecche Saturday do. Bekkun free tan sotte tara o jan, tarare all the best. Ekdom aja gorong dol video sei peba ai, dol music video ikko ebo. Ama Akin sare, Josila ma'am-o, tara ole heroine un ai, actor bole actor accho de. Best couple. Te amiyo hi hom tomare all the best di. Te toma ibeyo ekdom mane hi hom blockbuster oi para gurinei. Obo do, ani? Thank you. Obo sale ekko te start guribonge ami jana. Bah, bacchegi, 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 Silchuri oye do. Hi? Honna mui? O, mo side noi to tumi. Ha, pottan emon dhoronor bijon oye, hoda sonibar robibar no olo noi, okto jor dette emon dhoronor bijon ole hobor moto noi. Ekkunu apatoto Sota Panchuri, sorry, Silchuri ebette lungi longi di. Ittun ebo jemon Sota Panchuri prai 7-8 kilometer ottun jo bej durot obo mone gorongor. Jai hok, je sebonge ai. Hokkon ole jitte ebo song no lungi oi. Ibe olode Sota Panchuri ebeladi ekko bor muro ai de iyot. Ene ole pakka gocche hintu goda bangi jeyegoi noi, ekkuno senotte ekka danger oye. Senotte ta scooty an iye network ekka an bel oide ai. Ekkuno lungibongoi. Ami jot mane hi hom, sottun lobatte je sot. Finally guys, ami lungi longi jot mane hi hom ami sottun lobatte elo. Iben olode Sota Panchuri ai de, iben ei jagano nangan, ei adamano nangan. Ami olode lobongodi olode Sota Panchurir mondiranor je iye hi hom ekko suk age, sottun lobongodi, sottun bej dol oide. Indi sabai oi. Tumi, tui indi se se hoda hobe de ai de. Oyo mane ote actor. Camera no sobi de. Camera no sobi de. Je kono golpo do tumi. Mane ekko realistic de hoda dong guri, mane bana bana yom hoda, je. Edo noi, noi. Ekka romantic gurinei. Ekkena hoda hoyse. First e music video bo jinai banade se jani phutti gotte. Sittun bej ibe uccho garo bara gurirene. Te gelle video ganot do tumi jot dekko ei tare. Indi sade bai. Ei tare. Te jokkene gocche ta loi, se thanjango sotto jokkene loi oi. Bej gurinei olode te more sigei thede ai de. Mottun bej te jane hintu olode te no gore dileyo. Te olode more idea gan dada hingurinei lom, hingurinei no lom ai de. Judi bul ole male te suddo guri dede ai. Te apatoto Omullo olode mondiro sotto loi oi. Mondiro sotto loi lai ikkun olode dress bodolon doi, change gotton doi. Ikkun aro regabot ekko sot lobonge ai. Te se poredi te aro jebongoi ittun judo jagat ai de. Ekka sulan indi thobe ni? Indi? Te indi thoi jai, te undi thobe de ai de. O, mane indi indi dungai, oni? Picchedi indi thobe de ai. De. Oh, sorry, sorry, sorry. Ready? One, two, three. Ekkuno jidukko sot lobar elo, sigun loi purelong, ekkuno jebongoi. Masukada gorot jebongoi sittun te. Aro Sotapanchuri, sorry, Sotapanchuri hongotte, Silchuri bamot ekko dibe sot agon, sidu lobongoi de ai de ekkuno. Ei, goda ere jeyegoi ta scooty an. Gun aro ecche ecche tar. Ba, ecche ene bohut aje eje para gorir. Petto durine bile, bukko durine mane pakka bana senani sot ekko lobar setti ai ne. Indi ekkan jaga age, iyen olode iye Silchurit bote konde ei jagano nangan. Indi buiyaniyo ekdom el oye, ekkuno dol debo mone gorong. Hi suri gore tar hore? Na noi sot, na oi? Oi na noi di. Etar scooty an ekkore bojong oi jeyegoi atte atte. Ei je. Hero bolo, heroine ore bahut duk lagongor ecche. Hudu jaro bidire annong ei. Ene olode Botegot ai de. Botegot, Botekkon de ai jagano na. Indi ghor age sero pala. Ei goro. Ei goro na, tumi mane ebela enanni nanni guri hoda hona. Mane sedogo pidedi noi ni, indi ekka ekka sasi gurinei ai. Ese ani gurinei. Ekkunu apatoto purelongoi, jar hissu guribar age indi bamot ai de. Te ekkunu aro ami Sotopanchuri jei pebong, ene ole ecchedi direct jebatte, hintu amar somajje Masukka dagi mane hi hom, tarar gorot bhat pa didon senotte Sotopanchuri dai de, sittun bhat hei te ebong hoide. Mone gorong ret obong nahi hijeni ette utti. Jai hok, ekkunu jebongoi aro Sotopanchuri mokke, se poredi te aro. Te day two bot olode ikkunu amar bego first-e jen start obo, gannot je start obo, sen mane hi hom sottun lotte ai. Te gelle polat jigun ami gocchei, sigun asole moddedittun mane hi hom, sigun ekkena durot enei, durot jabor henei, ama location-an ekka durot enei, sigun akkoi loye oide ai de. Ikkunu olode bego first-e jot start obo amar sot. Mui tomare hong ekkan jinis, ei ganno olode 3 hotta nole 4 hotta obatte jabo. 3 hotta nole 4 hotta obatte jabo mane olode tinno nole serbo music video obatte jabo. Kahanigan olode same to same, same to same mane olode goda series oi jabode ai ibe. Oi, Bahubali style doronor gune guribar setti ai. Ei ganno judi dol ole malene, amar ekkore mane hi hom, Chakma iyettei ekkore history record guribong ami ei ganno loi. Te aja gorong jo tomattuno gom lagibo. Te sob somoi do tumi ei jabot jo support guri guri ejor, sen do hobor pang begottun bej. Te olode ittun bej aro mane hi hom, share guri do video gani ekka doye gurinei. Jara jara mane hi hom, sei no pane bosong ama music video gun ba vlog ani, sini bekkani sei pariba. Te ekkuno jebonge sale, o, start guribonge aro. Drone shot loi loi, drone shot, ei dekho. Ama baccho, ebo live ebe dol obo, ba lamba age baccho, ei kora age. Ei, iyottun ekkena aro ekko goli bai. Ada. Kora debo dei. Drone shot to. Ekka test guri sang ekkena hinang ni bai. Test guri sang, o bai ekkena. Sedokkon no lagibo do. Lare guri jai dade. Duro dodun goli jo. Ekko nai, ekko nai. Duro dodun. Ready? One, two, three. ba, okay, okay. Jano ni sini, oh. Te siyen ekku no lame, te siyen sinittun guriba de bai. Asole ebo baccho no lagibo de, aro ni, na ojolo tuli nijebo de. Iyot hobede olode, tui ekkena mane hi hom, ajong ajong sengera no, mono dugo sengera guri de ai de. Ekkena musido sudo guri thoi de. Gorom ele da oyon ei ektor ektor ecchon. Start gor auto gan. Auto. Hey guys, ami do ja guribar age guri purelong, ecchette mane hi hom, iyan olode ecche jigun lolong, sigun olode bekkune tino jone miline mili, bekkune somare miline mili, Omor Bikash, Raju, amar hero, heroine miline mili bekkani. Har hindokke idea age, har hindokke gurine mone hoi, sigun gurine bekkune miline mili guri longe ai de. Te ecchette ei vlog-ko thum guri dim. Te ecche olode complete guribong, ami shooting jini jini age, shot lobar jidukko agon, sini bekkani complete guribong. Te hintu jadi madi tomare jo mane hi hom trailer-an ole at least degebar chesta guribong, patturu turu. Dumo tulo ekkere. De, ekka guri iyegan iri de. Dumo. Na, na, na. Aram age. Boro boro. Ekko, ekko na, bot, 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 bot. Bot. De, ai, ai, bhai, ut. Kunu, mane hi hom andaj bada tumi, tui hi hom ade teng engur engur sanye guribe de ai tui, te olor gurinei thebo de ai de. Phone an, phone an an na. Silent ot sini hobe de. De, obo, obo, sen thok, sen thok, tui ecche jon, sen phone an thok. Ai, laga. De, start goro. Te, obo? Jo, senokke gurinei guribe de ai. Ingurinei phone an thok de, hoi pola phone miss call do. Ete phone no tule senguri hobe de ai de. Sai kono.